Oc, mienh muoz-doic aac, dongh mbuo yiem ga'nyiec wuov deix gunv bieqc oc. Mbuo naaiv gu'nyuoz daaih maaih ei gaux zueiz nyei ga'nyiec naaic, mbuo an jienv baac mbuo mv gaengh zueiz ninh aqv. Mbuo bieqc daaih zueiz naaiv gu'nyuoz ndaangc, zueiz buangv gu'nyuoz liuz mbuo daaih zueiz cuotv ga'nyiec. Lauh haic mv dorh nzung aqv, ih ndorm yie dorh nzung nor, mbuo mv gaengh bieqc daaih muangx. Gorngv nziaauc hnangv loh, wuov nyei zuqc mbuo maaih ziangh dorh nzung guanh nyei. Nor ndaangc mbuo juangc jienv gapv hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei nzung. Nor mbuo oix gapv hnyouv fungx mbuo nyei leiz-baaix nyei ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Mangc gaax maaih kaeqv mienh nyei fai, bungx m'zing mangc gauh camv se benx mbuo ganh jiu-baang mienh hnangv. Gorngv maaih kaeqv mienh nor mbuo yaac mv oix bungx ndortv haaix dauh. Se gorngv yie bungx ndortv haaix dauh nor mbuox oc. Hnangv nor se mbuo ganh jiu-baang hmuangv doic. Nor longx aqv, mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Zaangc Diex hnoi-hnoi muonz-muonz beu yie mbuo, goux yie mbuo. Meih yaac yuonx jauv yie mbuo, dorh yie mbuo, yungz yie mbuo nyei sin zaangc, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, tengx yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix aengx maaih maengc ziangh, yaac aengx maaih qaqv gaux longc daaih taux duqv naaiv leiz-baaix dorngh. Ih ndorm yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zipv yie mbuo nyei nzung, zipv yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc nyei jauv, maaih yietc nyeic taux Ziouv nyei nza'hmien. Dongh haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih maiv horpc maiv puix, yie mbuo nyei ziangh maengc maaih haaix nyungc zuiz gunv jienv zoux bun yie mbuo haih hinc cuotv zueiz nyei nziaaux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz, tengx yie mbuo fingv taux yie mbuo zoux horpc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Bun yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc nyei benx yietc nyeic yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ceng meih, taaih meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nor, zungv jiez sin oc. Mienh zoqc nyei hnoi buatc. Mienh zoqc nyei mv baac mbuo buangv hnyouv buangv eix ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo last week mbuo jiex Canada, buatc jiex ninh mbuo mienh muoz nyei, mienh zoqc nyei oc, yie caux yie mangc. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv gunv haaix zoqc mv baac mbuo hnangv gorngv Ging-Sou gorngv i buo dauh together, mbuo yiem haaix Tin-Hungh buatc mbuo nyei oc. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv zunc faaux nzung ceng Ziouv. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv zunc faaux. dorh jauv bieqc siang-hnyangx. Mbuo mv zuqc gamh nziex oc, hnangv gorngv mbuo ziepc zuoqv bun Ziouv Tin-Hungh, mv gunv dorh haaix nyungc daaih dangv mbuo, hnangv gorngv, if God with me, God for me, maiv maaih haaix dauh against duqv mbuo oc. Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv, yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo hnamv jienv mbuo, bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo hnamv jienv mbuo, bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Norm zoc zueiz jiex duqv oc, tov fongc horc guanh cuotv. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, Ging-Sou gorngv yie mbuo zuqc dongh diuc hnyouv. Yie mbuo haih choose and pick oc, Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc yie mbuo dauh dauh zuiz-mienh, yie mbuo mv dunh yunh yiem meih nza'hmien, mv baac yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv meih yaac hnamv ganh dauh. Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mv zeiz bun yie mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx, ziepc zuoqv fungx mbuo nyei hnyouv cing-nzengc nyei bun meih, dongh horpc zuqc puix meih nyei, mv horpc zuqc puix meih cuotv yie mbuo zuqc simv nqoi simv cuotv nzengc. Ziepc zuoqv yie mbuo bun yie mbuo lingh wuonh hnyouv, mv baac yie mbuo zuqc fungx meih nyei zinh nyaanh dongh meih ceix fuqv bun yie mbuo daaih. Yie mbuo mv duqv, horpc mv zic duqv, meih yaac bun yie mbuo duqv longx gau. Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo zieqv duqv taux naaic meih nyei fuqv meih nyei en bun yie mbuo, bun yie mbuo mv zuqc gamh nziex, bungx daamv gunv fongc horc bun meih Ziouv, weic zuqc meih hiuv duqv gorngv meih oix seix yie mbuo nyei hnyouv hnangv, meih mv qiemx zuqc yie mbuo nyei. Mv baac meih oix buatc yie mbuo gaax hnangv nor muangx meih nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, dangh baav yie mbuo sekv-sengv klo, yie mbuo mv baac haih mangc haih samx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo oix hiuv duqv haih samx mangc gaax Ziouv meih hnangv nor njaaux yie mbuo. Yie mbuo oix seix meih nyei mueix. Tov Tin-Hungh bun Ziouv nyei naamh nyouz oc, bun ninh mbuo bungx laangc nyei yiem meih nza'hmien bieqc siang-hnyangx, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo, yaac guangc ninh mbuo zuiz, yaac guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo zoux mv zuqc, zoux dorngc mv puix meih, mv baac meih hnoi-hnoi meih hnangv meih en nzie jienv yie mbuo, aengx ceix en ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo duqv daaih nyei fungx nzuonx bun meih, zoux meih gong buangv nzengc naaiv lungh ndiev. Ziex dauh dongh gengh hiuv duqv meih, yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Zien hnamv nyei Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, meih zoux wuov diuh jauv caux ziangh maengc. Meih siev ganh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic yie haih duqv zingh siang ziangh maengc. Maiv maaih haaix dauh hnamv hnangv meih. Weic zuqc meih nyei hnamv gengh lorz haic. Zien hnamv nyei Yesu, yie hnamv haic meih, dauh dauh horpc zuqc ceng meih nyei mengh. Zien hnamv nyei Yesu, ziangh maengc, yiem ziepc nzaangc jaax, weic yie haih duqv zingh siang ziangh maengc. Maiv maaih haaix dauh hnamv hnangv meih. Maiv haaix dauh hnamv longc hnangv Yesu hnamv oc. Weic zuqc meih nyei hnamv gengh hlo haic. Zien hnamv nyei Yesu, yie hnamv haic meih, dauh dauh horpc zuqc ceng meih nyei mengh. Souv jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung gorngv yie hnamv meih longc Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mbuo bieqc hnyouv taux naaic fai oc, fai mbuo zuqc hoqc norm. Yie ganh mv baac fih hnangv nyei. Yie diuh nzung naaiv jangx taux nzunc baav naaic gengh haiz aqc duqv gorqv hnangv gorngv nzunc baav nyungc baav gengh haiz mv hungh hec forgive fai mv hungh hec hnamv, mv baac mbuo yietv zorqv daaih hnamv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo oc, mbuo zuqc zuiz-mienh. Mbuo zungv mv puix yiem ninh nza'hmien, ninh yaac hnamv mbuo nor, mbuo oix zuqc hnamv ganh dauh. Nzunc baav mv baac haiz mun gorx mbuo baamh mienh aqc, weic zuqc mbuo yietc baeqv percent daaih baamh mienh zuiz-mienh liuz mbuo nyei feeling naaic aqc nyei, mv hungh hec haih hnangv Yesu oc. Mv baac mbuo try mbuo nyei best liuz hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc forgive hnangv nor nyei. Liuz mbuo huin ga'hlen mangc mbuo nyei doic, mbuo hnamv bieqc siang-hnyangx, mbuo longc hnamv ninh. Mv gunv hnangv haaix nor, weic zuqc mbuo longc Tin-Hungh hnamv oc mbuo. Maaih haaix nyungc jiex daaih guangc nzengc aqv, liuz mbuo bieqc naaiv mbuo zuqc hoqc longc Tin-Hungh nyei hnamv hnamv ganh dauh oc. Mv fungc hnamv mbuo zuqc hnamv. Kungx hnamv nyei nor hungh hec hnamv, mv baac dongh wuov aqc duqv nyei hnangv gorngv, maaih deix hnangv gorngv win-wangv oc. Mun gorx haih daic, haih mbuoqc mv duqv gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, mv baac mbuo nzunc baav mbuo zoux bun ninh mun gorx daic nyei oc. Liuz mbuo ziouc daaih yietv hnangv nor bieqc hnyouv taux naaic nor, mbuo zuqc haih guangc zuiz bun ninh mbuo oc. Huin nqaang mangc mbuo nyei nziaauc doic oc, mbuo ninh gorngv mbuo longc hnamv ninh longc Tin-Hungh hnamv. Mangc mbuo, mangc gaax mbuo nyei ga'hlen wuov, mbuo nanv buoz oc, mbuox ninh mbuo gorngv, weic zuqc mv zuqc nanv buoz duqv nyei. Maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, o yie hnamv meih longc Tin-Hungh nyei zien hnamv. Of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King, and I love you with the love of the Lord. O yie hnamv meih longc Tin-Hungh nyei zien hnamv. O yie hnamv meih longc Tin-Hungh nyei zien hnamv. Yie duqv buatc meih maengc maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. O yie hnamv meih longc Tin-Hungh nyei zien hnamv. Baaux Janx nyei oc. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King, and I love you with the love of the Lord. Geh zueiz njiec duqv oc. Happy New Year liuz dangh couv ninh mbuo muangx ninh mbuo dorh Ging-Sou njaaux mbuo oc, hnangv nor bieqc siang-hnyangx. Aengx gorngv nzunc baengh orn ndorm nyei waac bun taux mbuo jiu-baang doic. Hnamv jienv gorngv mbuo bieqc siang-hnyangx mbuo corc zeiz haiz siang nyei oc. Naaiv duqv ndaamv-buonc hnangv, haiz loz-hnyangx jiex duqv siepv nyei. Yiem jienv norm qangx nor, mienh camv yaac jiez gorn, mbuo mienh oc, yiem ziex norm dorngx ninh mbuo jiez gorn jiex hnyangx aqv. Liuz nor yie oix dorh mbuo mv zeiz mangc taux siang-hnyangx fai jiex hnyangx nyei houx-dauh, mv baac yie oix dorh mbuo mangc taux yietc norm houx-dauh dongh wuov za'gengh zien nyei yaac maaih nyei yaac la'nyauv haic nyei houx-dauh bun taux mbuo Giduc mienh. Yie ganh duqv seix naaiv nyungc mueiz maac nyei, liuz yaac auv-loc buangh mv deix jauv maac nyei. Liuz nor hnamv daaih mienh muoz-doic, mv gunv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buoqc zaangc nyei jauv ganh nyungc deix, mv baac daaih maaih mienh daaih aqc duqv ndo wuov simv mv cuotv taux mv nyungc nyei lingh wuonh nyei jaax. Naaiv ih ndorm yie oix dorh mbuo mangc taux benx yietc norm jaax dongh wuov mbuo maiv oix, mv baac aqc duqv biaux maiv ndutv. Mbuo baamh mienh maaih camv nyungc jaax dongh wuov mbuo oix zuqc mborqv, mbuo oix zuqc borngz, oix zuqc liuc leiz. Mv baac ih ndorm nyei Ging-Sou waac dorh mbuo mangc taux yietc norm houx-dauh gorngv, hingh jiex mienv nyei hungh. Hingh jiex mienv nyei hungh. Mienv, Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh fai Saadaan, mbuo gengh youx haic, gengh youx haic ninh zoux nyei waaic sic. Mv baac yie mbuo i hmuangv gengh buangh maac nyei, buangh zuqc ndo wuov nyei borngz lingh wuonh nyei jaax maac nyei. Mienh muoz-doic hiuv duqv nyei, jiex daaih yietc norm hlaax naaiv, 12 hlaax naaiv hnangv, yie mbuo mingh guatc koi cai-doix wuic yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv-Guoqv yaac maaih lingh wuonh nyei jaax camv gau. Yie mv oix gorngv muonc, mv oix gorngv nzengc mbuox mbuo. Liuz aeqv, nzuonx daaih yaac hiuv duqv gorngv Saadaan ninh mueic jieqv mbuo zoux nyei gong, da'faanh mbuo liuc leiz taux lingh wuonh nyei domh gong naaic ninh gengh nyauv nyei. Naaiv nyauv yie mbuo i hmuangv camv nyei. Liuz nor maaih deix mienh yaac juix fienx daaih heuc daux gaux bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo buangh naaiv nyungc sic daaih maaih nyei. Hnangv nor yie ih ndorm dorh mbuo mangc taux norm houx-dauh, hingh jiex mienv nyei hungh, fai ndo wuov Saadaan. Dorh mbuo ndo wuov corngh deix taux norm houx-dauh. Yiem lungh ndiev mbuo maaih mienv nyei fai? Janx waac, do demons exist? Mienv maaih nyei fai? Maaih mienh, mbuo Iu-Mienh nor mbuo sienx gorngv maaih nyei, weic zuqc mbuo duqv buoqc zaangc liuz, mbuo duqv buangh liuz, mbuo duqv seix liuz mueiz, mbuo duqv kouv nyei jauv mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac mbuo mingh naaic Meiv Guoqv nyei Janx maaih camv nyei oc, ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo mv sienx gorngv maaih mienv. Ninh mbuo nyei m'zing mv duqv buatc mienv. Liuz nor ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo m'zing mv duqv buatc ndo wuov nyei, mienh gorngv taux ndo wuov janx-daic fai ndo wuov njoix fai janx-daic njoix la'haaix naaic, maaih Janx camv nyei maiv sienx. Yiem horqc dorngh yie naaic yie nyei horqc saeng maaih deix Janx-Meigaa naaic ninh mbuo gengh mv buatc jiex naaic, ninh mbuo gengh mv sienx. Ninh mbuo mv sienx gorngv maaih janx-daic, ninh mbuo mv sienx gorngv maaih mienv. Weic zuqc ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc mv duqv buangh jiex, ninh mbuo mv duqv seix jiex. Mbuo waac naaic se yiem lungh ndiev maaih mienv nyei fai? Da'nyeic joux, hnangv naaic se gorngv maaih mienv nor, mienv nyei hungh naaic haaix dauh? Mienv nyei hungh se haaix dauh? Who is Satan? Mienv nyei hungh naaic haaix dauh? Da'faam joux waac-corngh bun mbuo hnamv taux corngh taux se, mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex mienv nyei hungh? Waac-dau da'yietv joux se, yiem lungh ndiev maaih mienv nyei fai? Maaih nyei. Ndongc haaix camv? Camv haic. Weic zuqc mbuo mv haih saauv, mbuo mv haih hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv. Yiem tin-dorngh nyei buo gouv nyei yietc gouv fin-mienh, zuqc tiuv benx mienv, zunc njiec naaiv norm baamh gen. Naaic deix yietc gouv nyei buo gouv fin-mienh zuqc zunc njiec baamh gen benx mienv nzengc. Liuz wuov ndongc haaix camv mbuo mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mienv naaic maaih deix ninh zoux gong benx mienh ndoqc, maaih deix mienv ninh zoux gong benx mienh guanh. Hnangv wuov ninh mbuo bieqc mienh nyei sin mingh zoux nyauv mienh, hoic mienh. Mbuo mangc yiem ndau wuov Ging-Sou mbuo buatc camv gau ziex norm dorngx. Maaih deix mienv ninh ganh nyiemc cuotv daaih gorngv yie mbuo benx guanh. Ninh mbuo mv gorngv ninh mbuo nyei mbuox, mv baac ninh mbuo gorngv yie mbuo benx guanh. Oc, hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv da'yietv joux waac-dauh, yiem lungh ndiev maaih mienv nyei fai? Maaih nyei. Nyungc naaic mienv se haaix dauh? Mienv se haaix dauh? Yiem Ging-Sou maaih camv nyei, dangh mbuo mangc deix taux mienv nyei mbuox, Saadaan naaic haaix dauh. Da'faam joux waac naaic mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex mienv nyei hungh? Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mienv maaih mi'aqv. Mienv yaac maaih hungh nyei. Ninh maaih wuov, ninh mbuo nyei domh bieiv wuov dauh nyei. Ninh mbuo gorngv heuc mienv nyei hungh, se mv zeiz ndau wuov nyei ninh duqv benx ndau wuov hungh diex, mv baac ninh benx dongh zoux hlo gunv ndortv njiec nyei fin-mienh wuov dauh. Liuz nor hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienv mi'aqv, yaac maaih ndau wuov nyei mienv nyei bieiv wuov dauh. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziangx nyei nyungc hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex ninh. Mbuo gengh oix zuqc hoqc taux hnangv haaix nor borngz mienv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ganh mv baac maaih mienv nyei. Yaac maaih mienv camv, mienv yaac hoic mbuo, mienv yaac hoic mbuo mienh. Janx nor hoic zuqc mv baac Janx ninh mbuo gauh camv naaic ninh mbuo zieqv mv duqv gorngv benx ndau wuov nyei nqorngv-famv nyei baengc fai benx mienv nyei baengc. Janx-Meigaa nor gauh camv ninh mbuo zieqv mv duqv naaic. Ninh mbuo nzengc zorqv mienv nyei jauv daaih mingh mborqv bieqc benx ndau wuov nqorngv-famv nyei baengc. Liuz ninh mbuo kungx funx gorngv maaih buonv-sin nyei baengc caux ndau wuov nyei nqorngv-famv nyei baengc. Aeqv, ninh mbuo nzengc mv nangc sienx taux mienv nyei jauv hnangv mbuo Iu-Mienh, weic zuqc mbuo yiem naaic cuotv daaih. Hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex ninh? Mbuo hiuv duqv gorngv maaih mi'aqv, mienv aah, Saadaan naaic maaih mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex ninh? Ndaangc mbuo haih hingh mbuo nyei win-wangv, weic zuqc win-wangv Saadaan naaiv ninh gengh benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei win-wangv. Dongh mv sienx nyei mienh nor, ndau wuov caux ninh daaih benx doic mi'aqv. Dongh zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo daaih caux mienv benx doic mi'aqv. Liuz nzunc mbuo sienx Ziouv daaih, liuz aeqv, mbuo za'naaic benx ninh nyei win-wangv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo guangc ninh, weic zuqc mbuo maiv buoqc zaangc ninh, weic zuqc mbuo youx ninh, weic zuqc mbuo nzorng ninh, biaux ninh, liuz aeqv, ninh za'naaic funx mbuo benx ninh nyei win-wangv. Da'yietv, ninh funx Tin-Hungh benx ninh nyei win-wangv ndaangc, weic zuqc Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz zunc ninh cuotv tin-dorngh. Da'yietv dingc zuiz se zunc ninh cuotv tin-dorngh. Da'nyeic nyungc dingc zuiz se oix zuqc dingc ninh nyei zuiz yiem deic nyuoqc, mv baac ninh nyei ziangh hoc mv gaengh taux. Hnangv nor ndaangc mbuo haih hiuv duqv mbuo nyei win-wangv fai ndaangc mbuo haih mborqv duqv ninh hingh, mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh se haaix dauh, caux ninh henv nyei dorngx, ninh mau nyei dorngx yiem haaix. Hnangv ndau wuov nyei yietc norm guoqv oix caux yietc norm guoqv mborqv jaax, ninh mbuo oix zuqc mingh zaah mangc gaax wuov norm guoqv naaic ninh mbuo henv nyei dorngx yiem haaix, ninh mbuo maaih domh qaqv domh banh zeic yiem haaix, yaac ninh mbuo mau nyei dorngx naaic yiem haaix. Hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix haih mborqv duqv ninh mbuo hingh, haih noic duqv bieqc ninh mbuo deic-bung mingh haih gunv ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc zaah mangc mv deix za'eix camv nyei. Fih hnangv nyei, mbuo oix haih hingh duqv jiex Saadaan, hingh duqv jiex mienv, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh henv nyei dorngx yiem haaix, ninh maaih qaqv nyei dorngx yiem haaix, caux ninh mau nyei dorngx yiem haaix. Mbuo zieqv duqv naaic, da'nyeic mbuo zuqc zorng-mbenc mbuo ganh. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei win-wangv mau nyei dorngx caux henv nyei dorngx mi'aqv, mv baac mbuo zuqc zorng-mbenc mbuo ganh aqv. Mbenc mbuo ganh nyei hnyouv, mbenc hnangv gorngv benx deic-bung oix zuqc mbenc baengh maanh, mbenc ndau wuov nyei baeng-bieiv, mbenc ziex yiemc ziex yiemc nyei gong. Hnangv naaic mbuo gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, mbuo oix zuqc zorng-mbenc mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv zorng-mbenc mbuo ganh longx, mbuo mingh caux mienv doix-dekc, mbuo haih zuqc nyaiv, haih zuqc kouv, haih zuqc baaic hmien nyei. Gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, dongh wuov ninh mbuo maiv ziangh maengc, maiv cing-nzengc, maiv longc Ging-Sou horpc, mingh zunc mienv cuotv, setv mueiz daaih zuqc mienv zoux hoic mbuo gauh kouv jiex. Liuz aeqv, oix zuqc longc duqv horpc ninh nyei za'eix, hiuv duqv mbuo win-wangv mau nyei dorngx dongh haaix. Da'nyeic daaih zorng-mbenc mbuo ganh. Zorng-mbenc mbuo ganh se oix zuqc hiuv Ging-Sou, oix zuqc bieqc hnyouv hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix haih hingh duqv jiex Saadaan wuov. Mbuo oix zuqc zorng-mbenc mbuo ganh ndaangc mbuo haih mingh buangh caux mbuo nyei win-wangv. Liuz mbuo zuqc haih longc duqv horpc nyei za'eix. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei win-wangv longx haic aqv, mv baac se gorngv mbuo longc dorngc za'eix nor yaac maiv tengx. Longc duqv horpc nyei za'eix, yangh lungh mingh mborqv fai, gan ndau mingh mborqv fai, gan ndau-ndiev mingh mborqv fai, gan ndau wuov nyei wuom-ndiev, gan koiv-ndiev mingh mborqv fai, naaic benx ndau wuov za'eix. Liuz wuov jaa-sic ni, mbuo zuqc longc haaix nyungc jaa-sic? Longc nzuqc, longc cang, longc congx, longc ndau wuov domh yunh. Maaih ziex nyungc za'eix hnangv beiv taux mbuo ih jaax hnoi yiem seix zaangc mborqv jaax nyei jauv. Aeqv, mbuo caux mienv doix-dekc fih hnangv nyei, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux longc haaix nyungc za'eix. Liuz aeqv, da'hmz mbuo haih hingh duqv jiex mbuo nyei win-wangv se oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Nyungc-nyungc ninh maaih ninh nyei ziangh hoc nyei. Mbuo longc duqv horpc nyei ziangh hoc nor, mbuo win-wangv ndongc haaix nyei henv mv baac ninh haih suei. Nor yie dorh mbuo mangc Ging-Sou, ih ndorm Ging-Sou camv nyei oc, dorh mbuo ndau wuov zunh, dorh mbuo zinh mangc Ging-Sou camv nyei liuz yaac ndau wuov mingh siepv deix nyei oc, mingh ndau wuov camv deix nyei yaac siepv deix nyei. Ging-Sou yiem E^fe^so 6 zaang 12 yiemc, tengx mbuo bieqc hnyouv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc mborqv lingh wuonh nyei jaax. Meiv-Guoqv nyei waac heuc spiritual warfare. Yiem E^fe^so 6 zaang 12 yiemc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv, gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov dauh, wuov deix, caux yietc, wuov deix naaiv dongh haaix deix oc? Dongh wuov gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix. Weic zuqc Ging-Sou mv zeiz gorngv wuov dauh. Se gorngv gorngv wuov dauh nor, se kungx gorngv taux ndau wuov nyei Saadaan, dongh wuov ninh zoux hlo wuov dauh domh bieiv hnangv. Mv baac gorngv wuov deix, wuov deix maaih eix leiz taux gorngv gauh camv jiex i dauh. Gauh camv jiex i laanh liuz nor, mbuo cingx daaih heuc wuov deix. Wuov deix maaih eix leiz caux ninh benx ziangh guanh nyei, ndongc haaix camv yiem wuov deix naaic mbuo mv hiuv aqv. Caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Hnangv nor mbuo buatc ndau wuov Ging-Sou duqv mbuox mbuo gorngv, ndorm zinh nziouv hmuangx naaiv maaih deix mbuo mv zeiz caux mbuo mienh, baamh mienh maaih sin maaih orv nyei mborqv jaax. Mv baac gauh camv naaic mbuo caux lingh wuonh caux Saadaan mborqv jaax. Saadaan ninh jiex nzunc zoux bun mbuo hnamv haic nyei hmuangv doic, hnamv haic nyei jiu-baang doic, hnamv haic nyei mienh muoz doic haih maaih fih nzaeng fih caengx. Haaix zanc mbuo yietv duqv maaih qangx gapv doic, wuov norm ziangh hoc Saadaan haih zoux bun mbuo m'nqorngv nqaapv m'nqorngv. Wuov zanc zoux bun mbuo haih, meih caaiv yie, meih haih caaiv zuqc yie nyei zaux, yie haih caaiv zuqc meih nyei zaux, meih haih ndiqv zuqc yie nyei zaux-nqo, yie haih ndiqv zuqc meih nyei zaux-nqo. Maaih deix mbuo mv mbenc hnyouv hnangv nor, mv baac setv mueiz daaih mbuo zoux nyei gong longx nyei jauv haih mingh buangh zuqc mbuo lingh wuonh mborqv nyei jaax. Yie dorh gong-mienh cuotv mingh liuc leiz gong yiem haengh douh nyei gong naaiv, gengh buangh mv deix jauv maac haic. Buangh mv deix jauv maac mbuo haiz ndau wuov mv longc jienv ndongc wuov, mv baac maaih mienh zipv daaih hniev gau bun ninh mbuo, jienv gau bun ninh mbuo, ndortv hnyouv yietc norm dorngx liuz za'naaic zoux lunc ziex norm dorngx. Henh gau dongh mv deix jauv-louc benx cuotv daaih naaiv, haiz ninh mbuo zipv duqv nyei, haiz ninh mbuo mv longc ndongc naaic jienv. Mv baac mv nzunc nyei gong-bou ndongc naaiv jienv, ndongc naaic faix-fiuv nyei jauv, yaac zoux bun meih ndongc naaic nyei kouv, zoux bun meih ndongc naaic nyei ndortv hnyouv, siangx butv cuotv domh ga'qiex daaih. Hnangv nor, mbuo buatc mv zeiz baamh mienh nyei jaax, mv baac lingh wuonh nyei jaax zoux bun mbuo mienh nangh mienh haih nqaapv m'nqorngv daaih zoux bun mbuo za'naaic mun. Mbuo yietv mun liuz nor, meih yaac simv yie, yie simv meih liuz wuov, mbuo nyei gong naaic zoqc jienv zoqc jienv njiec, mbuo nyei qaqv zoqc jienv zoqc jienv njiec, za'eix zoqc jienv zoqc jienv njiec. Saadaan ninh hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux nor bun mbuo ndau wuov nyei sienx fim yaac hei jienv mingh. Da'yietv, hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex mienv nyei hungh? mbuo oix zuqc bieqc hnyouv hiuv duqv gorngv mbuo nyei win-wangv naaic dongh haaix dauh. Dangh yie dorh mbuo mangc 32 norm mbuox gorngv taux mienv, gorngv taux mienv nyei mbuox fai mienv nyei hungh nyei mbuox. Yie dorh mbuo mangc, ndo wuov biu-biu nor mangc 32 norm mbuox, mv baac mv duqv porv mengh yietc norm mbuox aqv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv, da'yietv hiuv duqv ninh haaix dauh, oix zuqc hiuv duqv ninh henv caux mau nyei dorngx, oix zuqc bieqc hnyouv taux ninh zoux nyei gong. Mbuo duqv gorngv taux ninh ndo mau caux henv nyei dorngx, liuz oix zuqc bieqc hnyouv Saadaan zoux nyei gong. Ninh zoux nyei gong naaic zoux daaih weic haaix nyungc, mingh haaix bung. Liuz oix zuqc bieqc hnyouv taux ninh daav nyei za'eix, bieqc hnyouv taux mienv daav nyei za'eix, yaac oix zuqc ndo wuov nyei bangc longx caux horpc caux henv nyei qaqv caux jienv za'eix cingx daaih haih doix-dekc duqv mienv. Mienv nyei jauv se mv zeiz bangc buonv-sin nyei qaqv ndongc haaix henv, bangc ndo wuov nyei wuov dauh mienh ndongc haaix nernh, ninh nyei banh zeic ndongc haaix longx, ninh nyei wuonh zaang ndongc haaix longx, caux mienv nyei jauv maiv haih longc sin zaangc nyei qaqv, maiv haih longc orv sin nyei, maaih nziaamv maaih orv nyei qaqv. Oix zuqc gengh ndo wuov kungx kaux zien leiz caux lingh wuonh nyei qaqv hnangv. Nor yie dorh mbuo mangc deix taux ndo wuov mienv nyei mbuox. Yie mbenc benx mienh caux jienv Janx, nza'heix maaih dauh baav dongh wuov liouc Janx, liouc Janx-nzaangc wuov deix nor, dongh mbuo liouc Janx-nzaangc wuov deix nor, gan jienv mangc siepv-siepv nyei. Naaiv benx mienv nyei mbuox, name of Satan or devil. Maaih 32 norm mbuox dongh yie oix caux mbuo mangc taux, mv baac gorngv mbuo mangc muonc aengx gauh camv naaic. Naaiv benx cou-cou hlo-hlo nyei domh mbuox. Ndo wuov nyei, yie mv doqc nzengc aqv. Dongh wuov mbuo mbienc wuov deix, orv longc wuov deix, yie buatc mbuo zorqv ndo wuov cell phone daaih aamx fangx ndo wuov horpc nyei, gunv hnangv nor zoux. Mv zuqc yie dorh mbuo mingh mangc mienh nyei. Mienh nyei mbuox, faan benx ndo wuov mbuo mienh nyei waac. Hipv^lu waac, ndo wuov nyei, dongh wuov Janx nyei waac gorngv ndo wuov nyei the bottomless pit, fai ndo wuov nyei Hipv^lu waac se heuc ceux lunc, ceux lunc wuov dauh. Ceux lunc, heuc ceux lunc wuov dauh. Ndo wuov ninh yaac maaih mbuox heuc gox mienh, lorz sic fai longc sic wuov dauh. Ninh yaac benx mbuo nyei win-wangv. Win-wangv se benx dongh wuov Giduc mienh nyei win-wangv. Ninh yaac benx ndo wuov nyei njang nyei fin-mienh. Ninh benx njang. Ndo wuov nyei mienv naaic ninh haih zoux benx njang, ninh yaac haih zoux benx hmuangx. Mv gunv ndo wuov mienv ninh oix hmuangx, mv baac mienv ninh haih hinc cuotv njang nyei, njang nyei dang. Hnangv wuov mbuo maaih deix mbuo buatc ndo wuov nyei janx-daic, ndongc muonz zanc maiv mengh maiv hmuangx nyei, mbuo buatc douz njang nyei fingx-fingx nyei. Fai maaih deix ninh mbuo buatc ndo wuov nyei maaih mienv yiem huaav guaaic ndo wuov nyei yiem zoux ndiangx, mbuo gorngv sa'gouv mienv wuov. Yie mingh ziex norm dorngx mingh naaic mienh. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv taux yiem zoux ndiangx yiem ninh mbuo nyei biauv-hlen ndongc haaix hlo, ninh mbuo buatc douz yiem gu'nguaaic ndongc haaix lauh, ndongc haaix maac. Gorngv taux sa'gouv mienv nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv mienv naaic ninh haih zoux huaang nyinz. Mienv yaac haih ndo wuov nyei hinc njang cuotv nyei. Gorngv taux yiem zoux ndiangx fai ndo wuov sa'gouv mienv fai mv deix yiem fiuv mienv mv deix naaiv, mbuo maaih ziex dauh maaih experience, mbuo duqv buangh jiex, mbuo duqv hiuv jiex. Mienv aengx maaih mbuox gorngv yiem deic nyuoqc ndiev nyei fin-mienh, yiem deic nyuoqc ndiev, ninh yiem dongh wuov deic nyuoqc ga'ndiev ndoqv nyei fin-mienh. Ninh yaac aengx maaih mbuox benx doix-dekc Giduc wuov dauh, doix-dekc Yesu wuov dauh. Mbuo buatc dongh Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, Saadaan gengh doix-dekc haic Yesu, doix-dekc taux ninh mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv ndo wuov mienv ninh yaac maaih mbuox gorngv taux doix-dekc Giduc wuov dauh. Yaac aengx maaih mbuox heuc ndo wuov Gikc waac gorngv zoux mbaang waaic, zoux mbaang waaic, fai maaih eix leiz gorngv taux ceux lunc wuov dauh. Ninh yaac aengx maaih mbuox heuc mienv nyei hungh, mienv nyei hungh. Liuz aengx maaih mbuox heuc mienv nyei bieiv, fai Saadaan fai mienv. Ninh aengx maaih mbuox heuc Saadaan fai mienv. Aengx maaih mbuox heuc nduov mienh wuov dauh. Aengx maaih mbuox heuc cunv nyei mienv. Mv zeiz ndo wuov nyei longx nyei mienv, mv baac benx cunv nyei mienv. Mienv aengx maaih mbuox heuc Jung-Hungh. Aengx maaih mbuox heuc zoux doqc mienh wuov dauh. Aengx maaih mbuox heuc zoux orqv sic wuov dauh, orqv nyei sic wuov dauh. Aengx maaih mbuox heuc gorngv-baeqc nyei die, gorngv-baeqc nyei die. Aengx mbuo aengx borqv mangc mingh. Yiem naaiv ga'ndiev ndoqv hungh, yiem ga'ndiev ndoqv hungh, aengx maaih mbuox heuc maiv longc leiz gunv. Eix leiz se maiv longc leiz gunv mienh. Ndau wuov nyei mv gunv mienh ndongc haaix kouv, ndongc haaix jomc, ndongc haaix doh naanc, ninh mienv maiv maaih leiz korv-lienh, mienv maiv gunv taux mbuo jomc mbuo kouv. Ninh gengh maiv longc leiz nyei gunv mienh hatc mienh. Mienv aengx maaih mbuox heuc gorngv-baeqc fai maiv zingx. Mienv aengx maaih mbuox heuc koiv fai ndaaih nyei jung-hungh. Mienv aengx maaih norm mbuox, ndau wuov janx mbuox heuc Lucifer fai faan benx mienh, mienv nyei hungh. Mienv maaih mbuox heuc daix mienh wuov dauh. Ninh aengx maaih mbuox heuc hmuangx nyei qaqv, mv zeiz njang nyei qaqv, hmuangx nyei qaqv. Gauh camv mienh zoux zuiz oix yiem lungh muonz zanc, yiem dongh wuov mienh mangc mv buatc ndau wuov nyei mv nqaengc nyei dorngx, mienv yaac nduov mbuo zoux zuiz gauh camv yiem hmuangx nyei ziangh hoc. Ninh gunv mienh yaac gauh camv yiem ndau wuov lungh muonz zanc. Ninh longc janx-daic njoix haeqv mbuo gauh camv yaac yiem lungh muonz zanc. Lungh hnoi zanc mienv zoux janx-daic haeqv mbuo nyei gauh zoqc maaih nyei, mv baac gauh camv benx lungh muonz zanc. Mienv yaac maaih mbuox heuc gunv ndaamv-lungh. Zeiz nyei, Tin-Hungh zunc ninh cuotv tin-dorngh, yiem ndau wuov nyei tin-dorngh njiec naaiv benx ndaamv-lungh taux ndau-beih naaiv, mienv ninh yaac ih zanc maaih leiz ndau wuov bieqc bieqc cuotv cuotv gunv jienv yiem naaiv, cingx daaih haih maaih leiz nyauv taux mbuo lungh ndiev mienh. Mienv aengx maaih mbuox heuc gunv hmuangx wuov dauh. Aengx maaih mbuox heuc gunv lungh ndiev wuov dauh. Ninh gunv hmuangx aengx gunv lungh ndiev. Ih zanc norm ziangh hoc mienv mv zuqc ndoh, mienv bungx nqoi, mienv daaih jiex mingh jiex daaih hnangv nor, mienv corc zeiz yiem jienv norm baamh gen cingx daaih hungh hec nyei nduov mbuo zoux hoic mbuo. Zuov taux Tin-Hungh ndoh jienv ninh, zoi njiec ndau wuov nyei ndo haic nyei qangx wuonx jienv ninh wuov, ninh cingx daaih haih yiem dingc hnangv ih zanc ninh mienv ninh mv yiem dingc. Mienv aengx maaih mbuox heuc loz wuov diuh naang-doqc. Loz wuov diuh naang-doqc. Zinh ndaangc ninh benx naang nduov ndau wuov nyei daauh doix mienh zoux dorngc Tin-Hungh mingh. Yiem naaic daaih ninh daaih benx jienv wuov diuh naang-doqc. Ging-Sou heuc ninh benx loz wuov diuh naang-doqc. Ninh aengx maaih mbuox heuc zuqc dingc zuiz hniev, mv zeiz dingc heng nyei zuiz, mv baac dingc hniev haic nyei zuiz zoi njiec douz-koiv. Ninh aengx maaih mbuox heuc ndortv njiec nyei hleix. Ndortv njiec nyei hleix se yiem tin-dorngh nzueic haic nyei hleix Tin-Hungh zeix daaih benx mienv, benx ndau wuov fin-mienh yiem tin-dorngh wuov, zuqc yiem tin-dorngh zoi njiec nyei hleix, yiem njang njiec norm hmuangx nyei dorngx, njiec norm hmuangx nyei baamh gen. Aengx maaih mbuox heuc nduov mienh zoux zuiz. Aengx maaih mbuox heuc janx-zaqc. Setv mueiz aengx maaih mbuox heuc waaic haic wuov dauh. Mbuo mangc gaax, mienv nyei mbuox maaih haaix nyungc longx? Zih caux mbuo saauv 32 norm mbuox maaih haaix nyungc longx? Maiv maaih yietc nyungc longx. Mienv nyei fiem-fingx daaih hnangv nor aqv, mv maaih yietc nyungc longx aqv, mv maaih yietc nyungc benx aqv, mv maaih yietc nyungc maaih lamh hnamv. Mbuo mangc ndau wuov nyei Ging-Sou yiem Ndaa^ni^en 8 zaang 10 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, naaiv norm jorng hlo henv faaux, zungv taux gu'nguaaic lungh nyei jun-baeng, ceux deix hleix ndortv njiec ndau, aengx longc zaux caaiv. Mbuo buatc Tin-Hungh zeix yietc zungv fin-mienh daaih maaih nzueic maaih longx nyei fangx zeiv, zeix daaih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei fin-mienh maaih yietc dauh nzueic jiex. Nzueic jiex wuov dauh, Tin-Hungh siangx dorh ninh mingh beiv taux ndau wuov nyei nzueic haic nyei hleix, aeqv, bun ninh maaih lingc camv gau, bun ninh maaih qaqv maaih lingc gunv nzengc yietc zungv fin-mienh, weic ninh ganh maaih ceng-hlo nyei hnyouv, aeqv, nduov mv deix buo gouv nyei yietc gouv fin-mienh baaix ninh, buoqc zaangc ninh, div Tin-Hungh, liuz ninh zoux zuiz yiem naaic. Liuz cingx daaih zuqc zoi njiec, ninh cingx daaih benx ndau wuov nyei ceux lunc nyei mienh. Ging-Sou gorngv, naaiv norm jorng hlo jienv faaux. Naaiv norm jorng hlo jienv faaux se beiv taux wuov, ih zanc naaiv mbuo heuc ninh zoux Lucifer, mv baac zinh ndaangc ninh norm mbuox naaic, Tin-Hungh mv zeiz heuc ninh hnangv nor. Yiem ninh baamz zuiz dorngc liuz, cingx daaih ninh daaih duqv norm mbuox. Zinh ndaangc naaic ninh benx ndau wuov nyei yietc dauh gengh nzueic haic nyei fin-mienh. Yietc zungv fin-mienh Tin-Hungh zeix ninh daaih nzueic jiex. Hnangv naaic ninh nyei jorng gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv ndaauv. Ninh yietc zei dorh mienh buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh yietc zei oix longc norm mengh dauh, yietc zei oix longc norm mengh hoc, maiv oix bun wuov fin-mienh buoqc zaangc Tin-Hungh, oix bun fin-mienh buoqc zaangc ninh. Div jiex Tin-Hungh, ninh nyei jorng hlo jienv faaux, ndaauv jienv faaux. Liuz aeqv, cingx daaih ndo wuov nyei zoux dorngc Tin-Hungh, liuz cingx daaih zuqc dingc zuiz yiem tin-dorngh. Yiem I^saa^yaa Sou, yiem I^saa^yaa Sou mbuo yaac buatc, yie dorh mbuo mangc Ging-Sou camv deix nyei ih ndorm. I^saa^yaa Sou, Ging-Sou gorngv, O lungh ndorm nyei hleix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Ninh mbuo mangc gaax, Tin-Hungh bun ninh nyei mbuox nzueic gau, lungh ndorm nyei hleix. Lungh ndorm nyei hleix naaic nzueic nyei ungh-ungv wuov, maiv aengv mienh, maiv zoux hoic mienh, jangv nzueic, jangv ndo wuov nyei nzueic hnangv. Lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Tin-Hungh siangx heuc ninh benx lungh ndorm nziouv nyei dorn, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor zeix ninh daaih gengh maaih naaiv nyungc nzueic haic nyei fangx zeiv. Meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Zuqc ninh baamz zuiz liuz, zuqc Tin-Hungh zunc ninh cuotv tin-dorngh ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. 13 yiemc, meih yiem hnyouv gorngv, naaiv Tin-Hungh gorngv, Saadaan aah, meih yiem hnyouv gorngv meih zoux nyei sic hnangv nor. Weic zuqc ninh yiem hnyouv hnamv hnangv Tin-Hungh zungv hiuv nzengc mi'aqv. Ninh maiv gaengh zoux Tin-Hungh zungv mengh baeqc nzengc mi'aqv. 13 yiemc, meih yiem hnyouv gorngv, yie oix faaux gu'nguaaic lungh gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Dongh naaiv aqv, ninh oix zoux gauh hlo jiex yietc zungv Tin-Hungh nyei zuangx hleix, yaac ndo wuov nyei oix benx yietc dauh ndo wuov nyei domh bieiv, dongh Tin-Hungh bun jienv ninh mv baac ninh maiv gaux, ninh oix wuov deix buoqc zaangc ninh, mv zeiz dorh jienv wuov deix buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh Ging-Sou borqv jienv mingh, yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Ninh oix mingh caangv Tin-Hungh nyei weic, ninh oix fin-mienh buoqc zaangc ninh div jiex Tin-Hungh. Liuz ninh cingx daaih ndo wuov nduov yietc zungv fin-mienh tiuv hnyouv daaih mv dungx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc ninh. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei weic nyei mbong. Gapv zunv nyei weic nyei mbong se yiem tin-dorngh bun yietc zungv fin-mienh daaih buoqc zaangc ninh, mv dungx mangc Tin-Hungh, mv dungx guen Tin-Hungh, mv dungx gunv Tin-Hungh, daaih mangc ninh, daaih buoqc zaangc ninh. 14 yiemc, yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic, yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Dongh naaiv aqv, dongh hlang jiex wuov dauh naaic haaix dauh? Tin-Hungh. Ninh oix caux Tin-Hungh fih ndongc. Ninh oix caux Tin-Hungh fih mbaengx. Ninh maiv oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh nyei gong se dorh fin-mienh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh maiv oix dorh jienv fin-mienh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh oix fin-mienh buoqc zaangc ninh. Hnangv naaic mbuo buatc Ging-Sou nuqv duqv nqaengc haic bun taux mbuo bieqc hnyouv taux mienv nyei gong, mienv haaix dauh. Liuz mbuo aengx mangc Laauc Yaangh Ging-Sou, yie dorh mbuo biu jiex mingh biu jiex daaih nyei yiem Ging-Sou dengv taux norm houx-dauh oc. Laauc Yaangh Ging-Sou 12 zaang da'juov yiemc gorngv, naaiv diuh domh jiu-hungh zuqc zoi njiec. Domh jiu-hungh haaix dauh? Mienv nyei hungh naaiv aqv. Saadaan naaiv, dongh duqv mbuox heuc Saadaan naaiv, duqv mbuox heuc Lucifer naaiv. Ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, mbuox heuc mienv nyei hungh, yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. Mv nzunc mbuo buatc aengx gauh nqaengc aqv. Ninh nduov nyei fin-mienh camv zoqc buo gouv nyei yietc gouv zuqc pai cuotv tin-dorngh, zuqc zunc cuotv tin-dorngh njiec naaiv norm baamh gen. Aengx tiux mingh mangc Lugaa da'10 zaang 18 mingh taux 19 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor. 19 yiemc, Muangx maah! Yie bun meih mbuo maaih hatc maaz caaiv duqv naang. Caaiv haaix dauh? Caaiv Saadaan aqv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih lingc caaiv duqv, maaih hatc maaz, maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz caaiv duqv naang. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih qaqv maaih lingc caaiv Saadaan nyei m'nqorngv, caaiv mienv nyei hungh, caaiv Lucifer. Mv baac mbuo maiv hiuv Ging-Sou, mbuo maiv bieqc hnyouv liuz nor, mbuo gamh nziex mienv. Liuz wuov mbuo bun mienv daaih haeqv mbuo, mbuo bun mienv daaih zoux hoic mbuo, mbuo bun mienv daaih gengh borqc mbuo, gengh hoic duqv kouv haic. Ih jaax hnoi corc maaih mienh ndau wuov yiem jienv Saadaan nyei buoz-ndiev kouv, buatc wuov nyungc buatc wuov nyungc, bieqc biauv mingh haiz norm dorngx mbui, haiz norm dorngx mbui, haiz nyungc, haiz dang la'guaih zieqc la'guaih daic, ndau wuov nyei TV la'guaih zieqc la'guaih daic, zoux benx cuotv ziex nyungc nyei, haeqv mbuo gamh nziex, gamh nziex. Mv baac maiv jangx zuqc gorngv Tin-Hungh zungv bun hatc maaz mbuo mi'aqv. Tin-Hungh zungv bun qaqv bun lingc mbuo maaih qaqv caaiv duqv naang Saadaan nyei m'nqorngv. Mbuo maaih jangx domh qaqv wuov mv longc, bun mienv zoux hoic mbuo, bun mienv zoux haeqv mbuo. Zanc naaic benx ndau wuov nyei uei doz nyei mienh. Aengx borqv jienv mingh, caaiv duqv naang, caaiv duqv 12 ndaangh. 12 ndaangh se Meiv Guoqv nyei waac heuc scorpion. Doqc haic, cunv haic, aengx dorh mienv nyei mbuox mingh beiv taux 12 ndaangh fai scorpion. Yaac hingh jiex wuov dauh win-wangv nyei yietc zungv qaqv ni. Saadaan win-wangv nyei yietc zungv qaqv, yietc zungv za'eix naaic, Ging-Sou bun mbuo maaih qaqv maaih lingc hingh jiex ninh nzengc mi'aqv. Maiv zeiz nyungc baav, maiv zeiz kang baav, maiv zeiz dauh baav hnangv. Yietc zungv mienv nyei qaqv mbuo haih hingh duqv ninh, yaac maiv maaih haaix nyungc hoic meih mbuo. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou, oix zuqc jangx longx Ging-Sou, oix zuqc buih mv deix Ging-Sou taux mbuo buangh zuqc Saadaan hoic mbuo nyei ziangh hoc, mienv daaih la'nyauv mbuo, nduov mbuo, ndau wuov gamh nziex nduov mbuo, mbeix mbeix mv benx, maaih ziex nyungc njoix benx cuotv haeqv mbuo. Maaih camv gau mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc mienv nyei njoix, mienv dorh ndau wuov mbuo baamh mienh nyei njoix daaih haeqv mbuo. Diev jienv yiem, ndau wuov nyei nzauh jienv yiem, nzauh heix jienv yiem camv haic. Liuz yiem ganh norm guoqv nyei mienh corc gauh camv aqv. Hnangv naaic hnamv jienv gorngv ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac haih duqv taan cuotv bun ziex dauh haih duqv juangc jienv mangc. Ging-Sou aengx yiem ndau wuov nyei Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'4 yiemc. Jiu-hungh nyei dueiv puotv yiem lungh nyei hleix, buo gouv nyei yietc gouv ndortv njiec ndau. Dongh naaiv aqv. Hleix se benx fin-mienh Tin-Hungh zeix daaih. Saadaan nyei dueiv, Saadaan nyei guv guaix za'eix puotv tin-dorngh nyei hleix, buo gouv nyei yietc gouv ndortv njiec. Se buo gouv nyei yietc gouv fin-mienh zuqc nduov baamz zuiz liuz aqv, zunc cuotv tin-dorngh. Ninh nyei eix leiz hnangv nor, gorngv mbuo doqc naaiv nor gengh ndo gau lorqc. Jiu-hungh naaic mienv nyei dueiv, ninh nyei za'eix, waaic nyei jauv, guv guaix nyei za'eix, yiem lungh nyei hleix, buo gouv yietc gouv ndortv njiec ndau. Ninh nduov buo gouv nyei yietc gouv fin-mienh zoux dorngc Tin-Hungh liuz zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Nor mbuo bieqc hnyouv da'yietv kang se, naaiv horpc zuqc longc ziangh hoc lauh nyei, doqc lauh nyei porv mengh mv baac hlaau zunv oc, weic ndau wuov mbuo nyei ziangh hoc nor hlaau zunv daaih ndau wuov ih ndorm nyei Ging-Sou longc qaqv zotv meih mbuo oc. Ndau wuov, tov zuiz aqv. Da'nyeic, nzunc mbuo hiuv duqv mienv nyei za'eix dongh haaix nyungc, ninh dongh haaix dauh mi'aqv, ninh nyei juoqc setv hnangv haaix nor, ninh nyei fiem-fingx hnangv haaix nor mi'aqv. Nzunc da'nyeic, mbuo zuqc zorng-mbenc mbuo ganh. Mbuo zaah deix mangc deix taux mienv dongh haaix nyungc liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor haih hingh ninh, mbuo oix zuqc ndau wuov nyei zorng-mbenc mbuo ganh. Mbuo zuqc zorng-mbenc mbuo ganh. Ndorm zinh nziouv hmuangx gengh oix zuqc maaih buonc ging jienv hnyouv, mbungh jienv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo ging jienv hnyouv, mbungh jienv. Mv dungx laaic gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mienv nyauv mbuo, ndau wuov nyei mienv bungx guangc mbuo mi'aqv, mienv mv bungx guangc mbuo lorqc. Mv baac se gorngv meih nyei sienx fim naaic mv jorm mv namx nyei, meih ndau wuov nyei dongh wuov hungh heic nyei zoux zuiz fai yiem jienv zuiz, maaih jieqv zaux caaiv jienv yiem jiu-baang, maaih jieqv zaux caaiv jienv yiem ndau wuov zuiz nor, mienv mv zuqc zoux haaix nyungc bun meih, weic zuqc meih daaih ndau wuov nyei zoux jienv zuiz nyei liuz ninh mv zuqc zoux haaix nyungc gauh camv daaih nduov meih baamz zuiz aqv. Mv baac dongh wuov mbuo gengh hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, maaih hnyouv bun Tin-Hungh longc wuov deix, mbuo oix zuqc mbungh jienv. Yie hnangv nor gorngv taux weic zuqc maaih ziex nzunc yie mbuox mbuo, yietv maaih domh wuic dongh wuov mbenc jienv oix cuotv mingh zoux nyei gong. Maaih ziex nzunc Saadaan gengh daaih zoux bun yie kouv nyei. Yie mv mbuox jiex mbuo, mv baac yiem jienv norm houx-dauh yie oix mbuox mbuo, yie maaih ziex nzunc gengh kouv nyei. Maaih hnyangx nor, ninh zoux bun yie nyei i bung cing-mborqc. Mau cing-mborqc nqingx daaih, henh gau longx nyei, aav lamh deix cuotv jauv mingh koi wuic, i bung cing-mborqc nqingx, faaux tei zungv mv haih faaux mv duqv. Oix zuqc ka'bangc ga'hlen wuov janx zoux ziangx maaih dorngx maan jienv, maan jienv naaic faaux. Njiec yaac oix zuqc maan jienv naaic njiec. Liuz aeqv, naaic hnyangx yie mbuo oix zuqc mingh mangc jiu-baang gauh camv. Oix zuqc mingh taux ziex norm laangz, oix zuqc yangh jauv go nyei, aeqv, doix jienv yangh jauv go camv hnyangx yie nyei i jieqv cing-mborqc nqingx. Pou-tong nor mv haih mingh aqv. Oix zuqc cancel aqv, dingh yiemc mv mingh aqv. Mv baac yie mbuo i hmuangv dingc hnyouv daaih mingh. Da'faanh maaih maengc haih nyorng nyei nyorng, mv haih mingh mv taux nyei mbuo daaih mv mingh, haih mingh taux nyei daaih mingh. Liuz aeqv, laamz zaux cuotv jauv mingh, bieqc jienv qiex ndaix mingh, Tin-Hungh ganh zorc bun yie nyei cing-mborqc longx daaih. Mingh taux dorngx mingh cing-mborqc nqingx nyei jauv ziangh haaix dingh laaih mingh liemh mv hiuv, mv jangx zuqc, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh zoux nyei gong mbuo mv mengh baeqc. Aengx maaih hnyangx nor, meih mbuo jangx duqv nyei lorqc maaih deix. Yie nyei ba'dauh mbungv naaiv la'guaih cuotv daaih ndaauv gau. Yie zuqv lui zungv mv duqv, lui buang zuqc zungv mun gau, yaac mv zeiz nqaauh, gengh mbungv ndau wuov nyei cuotv daaih. Zoux bun bueix yaac kouv, yiem haaix yaac kouv yaac aqc. Ndau wuov nyei nzengc aav lamh deix taux cuotv jauv mingh mbenc nyei gong maaih ziex nyungc benx cuotv. Hnangv naaic nor dingh njiec aqv, oix zuqc mingh buangh ndie-sai zorc fai maiv mingh buangh ndie-sai. Yie yaac maiv heuc mingh mbuox nyei ndie-sai, hiuv duqv gorngv benx ndau wuov nyei, mv zeiz benx daaih lauh ndaauv nyei baengc. Daux gaux longc, daux gaux longc, daaih laamz zaux cuotv jauv, laamz zaux cuotv jauv mingh, ziangh haaix mbungv ganh soqv njiec hnangv loz wuov, mv mun mingh, daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mingh taux yiem jienv ndau wuov mborqv jaax ciangv, yiem jienv wuic nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc benx cuotv. Saadaan daaih nyauv mienh yiem wuov wuic, daaih cuoqv mienh yiem wuov wuic, daaih ndau wuov nyei zoux bun ninh mbuo haeqv ninh mbuo gamh nziex ziex nyungc nyei yiem naaic wuic gu'nyuoz. Maaih nzunc nor, Saadaan zungv daaih nyauv goiv fuqv, benx yietc dauh jiu-hungh nyei hmien daaih a'mangc gau yiem wuov kaeqv biauv wuov. Se gorngv caux yie mbuo mingh jangx duqv heuc Teak Garden. Mienv ciouv gau, goiv fuqv zungv maiv doic yiem naaic qongx. Se gorngv maiv maaih yie yiem naaic, ninh zungv maiv haih yiem norm horngc gu'nyuoz. Lungh muonz bueix njormh daaih taux ndau ninh hmien ndaangc daaih mangc jienv ninh. Gengh nyauv, nyauv. Yie mbuo mingh mv nzunc mingh nzuonx daaih yaac nyauv, maiv haih gorngv muonc mbuox mbuo. Gengh nyauv. Liuz oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou liuz zorqv Ging-Sou nyei waac daaih daux gaux hlo hlo nyei. Mienv daaih nyauv mbuo, mienv daaih cuoqv mbuo naaic, mbuo mv dungx daux gaux yiem hnyouv ganh hnangv. Weic zuqc maaih deix mbuo hnamv yiem hnyouv nyei, Saadaan ninh mv hiuv, ninh mv haiz, mv baac Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh haiz. Oix zuqc gorngv cuotv daaih, oix zuqc jiez sin daaih gorngv cuotv daaih zunc ninh. Za'gengh oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac zunc ninh. Mv baac se gorngv mbuo bingx jienv zuiz, meih baeqc baeqc zunc ninh, meih nyei daux gaux waac mv maaih qaqv mi'aqv, weic zuqc meih bingx jienv zuiz yiem meih nyei maengc. Mienv hiuv nyei. Mbuo nyei maengc oix zuqc gengh fioux nzengc nyei cing nyei, mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh cingx daaih zipv liuz aqv, mienv cingx daaih hiuv duqv. Mbuo zoux zuiz naaic mienv hiuv nyei lorqc, mbuo bingx zuiz naaic mienv yaac hiuv nyei. Yie gorngv taux hnangv nor, se weic za'gengh yie ganh duqv buangh, yie mbuo ganh duqv buangh liuz, yie mbuo nyei gong-mienh maaih ziex dauh yaac duqv buangh. Mv baac yie mbuo suei fai? Maiv laengz suei. Hnangv nor, mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Liuz aeqv, maiv dungx bungx lorz fai njormh da'nqaatv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih njormh da'nqaatv aqv. Mbuo mangc gaax lungh ndiev benx cuotv daaih nyei jauv. COVID benx cuotv daaih, lungh ndiev goiv yienc nzengc, tiuv sic nyei jauv camv faaux, ndo wuov nyei horpc zuqc hmuangv doic gapv zunv doic yiem biauv, ndo wuov nyei mv mingh wuov naaiv zoux gong aqv, yiem biauv daaih daaux nzuonx daaih, ndo wuov nyei daix jaax mborqv jaax gauh camv jiex. Domestic violence, hmuangv doic mborqv jaax nyei jauv gauh camv jiex zinh ndaangc douc. Liuz ih zanc maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei benx cuotv bun lungh ndiev mienh nyei hnyouv lunc nzengc, hmuangv doic lunc nzengc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih njormh da'hngatv. Oix zuqc fingx daaih ging jienv hnyouv. Meih njormh da'hngatv, maaih norm ziangh hoc Saadaan daaih ging borqc meih nor, meih mv mbungh liuz aeqv, meih zungv hiuv duqv longc haaix nyungc za'eix doix-dekc ninh aqv. Maiv dungx bungx lorz, yaac maiv dungx laaic, maiv dungx laaic gorngv, yie ganh naaiv, yie ndau wuov hiuv Ging-Sou gaux longc aqv fai yie ganh naaiv yie henv gaux longc fai yie maaih qaqv gaux longc. Cin-maanc maiv dungx hnamv taux norm dorngx. Mv gunv zunh doz mienh yaac haih zuqc janx-daic haeqv nyei. Yaac fuqv fin-saeng mbuo caux ninh nziaauc, ninh yaac zuqc janx-daic haeqv. อาจารย์ประชัน yaac zuqc janx-daic haeqv. Ziex dauh zunh doz mienh zuqc janx-daic haeqv. Mbuo zuqc janx-daic ninh, janx-daic ninh maiv maaih, mv baac maaih mienv nyei, mienv dorh ndau wuov daic mingh nyei njoix, dorh daic mingh nyei qaqv daaih haeqv mbuo. Maaih nyei. Daaux nzuonx, daaux nzuonx oix zuqc mbuoqc caux nyunc bun Tin-Hungh gunv mbuo. Daaux nzuonx oix zuqc mbuoqc caux nyunc bun Tin-Hungh gunv mbuo, liuz Saadaan nyei qaqv cingx daaih maiv haih gunv mbuo. Oix zuqc ngaengc jienv mienv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc ngaengc jienv mienv, Saadaan, mienv nyei hungh, oix zuqc ngaengc jienv ninh. Ging-Sou yiem 1 Bide 5 zaang 8 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Zien-zien mienv, mienv ninh maiv haih nyanc mbuo, ninh daic mingh naaic ninh maiv haih nyanc mbuo. Daic mingh nyei mienh naaic mv qiemx zuqc nyanc. Kungx mienh nangh mienh qiemx zuqc nyanc hnangv, weic zuqc mbuo maaih orv sin, maaih nziaamv, mbuo qiemx zuqc nyanc. Daic mingh nyei mienh naaic mv qiemx zuqc nyanc. Mv baac eix leiz caux se ndau wuov sienh ninh daaih nyanc mienh. Aeqv, nyanc mbuo naaiv eix leiz se ngaatc nyanc naaiv se zoux mietc mbuo nyei maengc. Zoux mietc mbuo nyei maengc, dongh wuov mbuo mv sienx wuov deix, mv daan mietc mbuo nyei maengc, aengx mietc mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac dongh mbuo sienx daaih wuov deix, mienv ninh kungx haih, yietc nyungc yie mbuox mbuo, mienv naaic ninh mv haih nanv jienv buoz-juonh nzuei mbuo. Mienv ninh yaac mv haih zorqv ndiangx-ndonx daaih kingv mbuo. Se gorngv hnangv nor nor maiv zeiz hungh hec aqv. Mbuo naaiv zuqc mienv dorh ndiangx-ndonx kingv mbuo, dorh nzuqc ngau piqv mbuo nor gengh mv zeiz hungh hec aqv. Ninh mienv ninh mv haih hnangv nor zoux. Mv baac mienv ninh hnangv nor zoux, mienv ninh haih haeqv mbuo. Kungx dongh naaic hnangv, haih haeqv mbuo, zoux bun mbuo gamh nziex. Mbuo yietv gamh nziex liuz aeqv, mbuo nyei sienx fim ziouc ndortv mi'aqv. Mbuo ziouc bungx lorz mbuo nyei sienx fim caux Tin-Hungh mi'aqv. Gamh nziex nyei jauv zoux bun mbuo cai mbuo ganh nyei qaqv, cai mbuo ganh nyei sienx fim. Hnangv nor mienv cingx daaih dorh gamh nziex nyei jauv daaih haeqv mbuo. Mienv maiv haih nzuei mbuo, mienv maiv haih ndau wuov dorh haaix nyungc ga'naaiv-longc, dongh baamh mienh longc ga'naaiv daaih zoux bun mbuo. Mv baac mienv haih zoux bun ganh dauh hnyouv lunc, zoux bun ganh dauh hnyouv beqv, dorh baamh mienh zeix daaih nyei ga'naaiv zoux hoic baamh mienh. Mienv haih hnangv nor zoux nyei. Mv baac mienv ganh ninh maiv haih dorh haaix nyungc waaic daaih zoux bun mbuo. Mienv ninh maiv haih tekv douz daaih jaam mbuo, buov mbuo, ninh maiv haih zoux naaic. Mv baac ninh haih longc ganh dauh baamh mienh haih hnangv nor zoux. Da'faam, oix zuqc ngaengc jienv, oix zuqc ngaengc jienv ninh. Mbuo oix zuqc ngaengc jienv ninh. Oix zuqc mbuoqc caux nyunc bun Tin-Hungh gunv oc. Oix zuqc ngaengc jienv ninh. Maiv dungx la'guaih mingh corngv fai mingh cuoqv mienv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv dungx la'guaih mingh corngv fai mingh cuoqv mienv. Mv gunv zaangc mienv nyei mienh ninh mbuo yaac mv dungx la'guaih mingh corngv fai cuoqv mienv. Yie mbuox jiex mbuo nyei, yiem norm baav dorngx yie mingh buangh dauh baav mienh, ninh mbuo la'guaih mingh cuoqv mienv. Janx nyei miuc-mienv an jienv ndau wuov jauv-hlen wuov, torngv haic ninh mbuo fai ninh mbuo mv oix mangc fai ninh mbuo mingh gorngv doqc, mingh cuoqv mienv, mingh ndouv mienv. Ndouv liuz nqa'haav gengh butv ndin. Ndouv liuz nqa'haav mienv muoqv ninh mbuo gengh butv ndin. Zaah mingh zaah daaih ziangh haaix butv nyei ndin jiez gorn, dongh wuov hnoi yie mingh ndouv daaih mienv, dongh wuov hnoi yie mingh ndau wuov caux gorngv doqc mv deix mienv wuov, liuz mienv zoux bun benx cuotv daaih. Hnangv naaic, mbuo mv dungx mingh cuoqv mienv. Mv baac haaix zanc mienv daaih zoux doqc, daaih zoux cunv mbuo nor, wuov nzunc aeqv, ninh dorngc Tin-Hungh nyei leiz mi'aqv. Haaix zanc mienv daaih nyauv mbuo nor, ninh dorngc Tin-Hungh nyei leiz weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi mbuo. Liuz ninh daaih nyauv mbuo, hnangv naaic mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc hatc ninh, weic ninh daaih nyauv mbuo. Mv baac se gorngv ninh maiv nyauv mbuo, mbuo mv dungx mingh cuoqv ninh. Maiv dungx la'guaih mingh caux mienv ndouv fai houv haaix nyungc waac. Maiv dungx mingh ndouv mienv, yaac mv dungx mingh caux mienv houv haaix nyungc waac. Maiv dungx mingh fatv, yaac mv dungx mingh guen taux mienv nyei haaix nyungc jauv-louc. Fingx mienv nyei ga'naaiv naaic simv nzengc. Ih jaax hnoi ndo wuov, mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung se mv nangc sipv mienv camv. Liuz aeqv, mbuo jiex naaiv jiex wuov mbuo yaac mv nangc, mv haiz mienh ndo wuov mborqv nzox mborqv qauv zeiv mborqv wuov nyungc, sipv mienv nyei qiex haiz wuov nyungc qiex, wuov nyungc qiex cuotv naaic mbuo mv nangc haiz. Mv baac se gorngv mbuo cuotv ndo wuov guoqv mingh nor, mbuo corc haiz nyei, mbuo mingh ninh mbuo nyei laangz, maaih deix mbuo corc haiz ninh mbuo sipv mienv, haiz ninh mbuo mborqv lorh mborqv nzox zoux ziex nyungc nyei. Yie haiz taux nor, youx haic yaac gengh maiv oix haiz deix jauv aqv. Ih zanc yie mangc ndo wuov nyei TV fai ndo wuov YouTube mienh fungx daaih nyei, se gorngv mienh ndo wuov sipv mienv zoux sai zoux ziex nyungc nyei, ndo wuov koi mienh baaih daaih mbaih nzoih nzengc zanc siqv nyei, zuqv nzoih ndo wuov nyei la'houc nzanc zanc siqv nyei, yie mv guen yie aqv. Yie yaac mv jorm hnyouv mangc naaic aqv. Mv gunv ninh mbuo zoux duqv haaix nor yie yaac mv guen aqv. Maiv oix mi'aqv. Maaih ganh maaih norm hnyouv maiv oix mi'aqv. Ging-Sou mbuox mbuo, yiem Yaagorpc da'4 zaang da'7 yiemc, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Mbuo zuqc ngaengc jienv ninh, ninh cingx daaih biaux mbuo. Se gorngv mbuo maiv ngaengc ninh, ninh daaih lorz, ninh longc haaix nyungc za'eix haeqv liuz meih, nduov duqv zuqc meih nor, dingc hnoi ninh daaih aengx longc naaic nyungc za'eix nduov meih oc. Mienv ninh gengh mv bungx guangc meih. Ninh hiuv duqv gorngv meih mau nyei dorngx, ninh hnangv haaix nor haih zoux haeqv duqv meih liuz nor, ndo wuov nyei meih mv ngaengc taux ninh hingh, meih mv doix-dekc mv borngz taux ninh hingh, dingc hnoi ninh daaih aengx dorh naaic daaih nyauv meih. Yie tov gorngv diuh zien yie ganh nyei jauv-louc bun mbuo muangx liuz, mienh muoz-doic oix funx gorngv yie mv maaih sienx fim fai hnangv haaix yaac sueih ndo wuov mbuo yiem hnyouv, weic zuqc mbuo yiem hnyouv hnamv nyei naaic yie daaih mv hiuv. Maaih hnoi yie dorh yie nyei dorn, dongh wuov zanc dorn-fin caux yie mbuo yiem jienv naaiv nyei ziangh hoc, ninh doqc sou yiem wuov jiex Kirkland, ndo wuov nyei Northwest Universities. Yie tengx ninh bienh ninh ga'naaiv bienh ziangx nzengc mingh ndo wuov suiv bieqc ninh nyei dorm, ninh yiem nyei dorngx wuov. Liuz aqv, hmuangx aqv, yie nzuonx nyei ziangh hoc naaic hmuangx aqv, yaac namx nyei, bungx jienv douz-jorm, yie niouv รถ van, wuov zanc yie mbuo norm รถ van siqv nyei Nissan wuov. Niouv jienv รถ van yiem jienv ndo wuov 405, gan jienv 405 nzuonx. Nzuonx gau, maaih norm dorngx nor, maiv maaih dang, maiv maaih douz, dorngx yaac ndo wuov nyei hmuangx nyei, yaac hitv naaic maiv maaih cie, kungx yie ganh nduqc jaax cie hnangv. Liemh zeih yie nyei douz-jorm daic mingh, za'naaic daic mingh. Naaiv haaix bungx ninh yaac mv zieqc. Ndo wuov nyei aav dangh dongh wuov zunh yaac haih juangv aqv, weic zuqc ndo wuov gengh namx haic, douz-jorm daic mingh. Daic mingh liuz bungx mv zieqc, aav dangh haiz maaih yietc nyungc nziaaux nor, gengh zueiz gau, dongh haaix nyungc wuov zueiz jiex nyei nziaaux wuov cuotv daaih. Ninh nyei nziaaux naaic ndo wuov zueiz janx-daic hnangv wuov daic mingh huv nyei ga'naaiv, gengh kuv zueiz, gengh mv oix hnomv mv duqv haic nyei nziaaux. Liemh zeih naaic deix nziaaux cuotv daaih buangv nzengc naaic cie gu'nyuoz. Yie ganh nduqc dauh hnangv, yie naaic buangv nzengc รถ van gu'nyuoz. Yie hiuv duqv gorngv naaiv Saadaan nyei gong aqv. Naaiv Saadaan daaih nyauv yie aqv. Da'yietv zorqv zoux bun yie nyei douz-jorm daaih naaic daic mingh bungx mv zieqc, hnangv haaix nor bungx yaac mv zieqc. Dongh wuov ninh nyei fan zieqc wuov guinh wuov liemh maiv guinh aqv. Da'nyeic daaih janx-daic nyei nziaaux zueiz buangv nzengc yie nyei cie gu'nyuoz. Naaiv yie zungv mv mbuox yie nyei hmuangv doic, weic zuqc mbuox ninh mbuo naaic, maaih deix ninh mbuo haih gamh nziex fai ninh mbuo hnyouv faix. Mv baac ih hnoi yie zunh doz gorngv taux norm houx-dauh liuz yie cingx daaih gorngv cuotv daaih. Liuz yie cingx daaih oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox, dengv Yesu nyei mbuox, yaac oix zuqc ndo wuov nyei hnangv janx waac gorngv quote Ging-Sou, oix zuqc gorngv Ging-Sou. Da'yietv Yo^han da'4 zaang da'4 yiemc gorngv, yiem yie nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh gauh henv jiex yiem ndaamv-lungh wuov dauh. Ndaamv-lungh dauh naaic se mienv zuqc zoi njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic, Ziouv Yesu nyei Singx Lingh caux yie yiem naaiv gauh henv jiex Saadaan. Meih oix daaih ging borqc yie, meih daaih la'nyauv yie, mv baac meih mv maaih leiz daaih nyauv yie. Yie dengv Yesu nyei mbuox zunc meih, hatc meih ih zanc biaux cuotv mv norm cie yietc zanc. Za'gengh longc qaqv nyei, gorngv waac hlo nyei, gorngv waac mbui nyei, gorngv waac seix nyei caux ninh doix-dekc. Yietc zanc jiex liemh zeih yie nyei ndau wuov douh jorm daaih naaic la'guaih aengx ziec daaih. Liuz dongh zueiz norm nziaaux liemh zeih dangx duqv siepv gau. Pou-tong naaic gorngv yie maaih nziaaux yiem mbuo nyei cie nor, ninh mv dangx duqv, ninh mv nzengc ndongc naaic siepv. Oix zuqc longc ziangh hoc lauh, meih zuqc koi jienv gingx bun deix qiex naaic cuotv nzengc mingh. Mv baac yie nyei douh jorm ziec daaih, dongh wuov zueiz gau norm nziaaux naaic zungv hnomv duqv haiz mv duqv nyei nziaaux liemh zeih nzengc wuov norm ziangh hoc. Yie mv oix gorngv camv, gorngv camv daaih dangh mienh muoz laaic gorngv ndau wuov nyei, meih naaic benx zunh doz mienh mv baac mv maaih sienx fim yietc deix. Mv baac eix leiz se mbuox mbuo gorngv, mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, Saadaan benx mbuo nyei lingh wuonh nyei jaax. Ninh benx mbuo nyei win-wangv. Ninh haaix zanc oix doix-dekc mbuo, ninh daaih doix-dekc mbuo, mbuo daaih biaux mv ndutv. Siepv-siepv nor, dorh mbuo mangc deix ndau wuov Ging-Sou. Naaiv se gorngv taux da'feix norm za'eix bun mbuo. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Ko^lo^si da'nyeic zaang 15 yiemc. Yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix, aengx dorng zuangx dorh ninh mbuo mingh hnangv zuqc caangv nyei mienh nor, bun cing Giduc hingh mi'aqv. Naaiv aqv, bun za'eix mbuo gorngv, mbuo nyei Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax hingh jiex nangh nyei qaqv, hingh jiex daic nyei qaqv. Yiemh gen yaangh gen nyei forv-zeih Yesu nanv jienv. Hnangv nor meih zien benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv, mbuo duqv zipv naaiv nyungc lingc, mbuo duqv zipv naaiv nyungc qaqv. Yiem Yo^han da'feix zaang, da'feix zaang da'feix yiemc, mbuo mangc taux gorngv Singx Lingh nyei qaqv yiem mbuo, dongh jangx yie doqc bun mbuo muangx wuov, gauh henv jiex. Da'yietv mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ziepc nzaangc jaax nyei qaqv oix zuqc zipv daaih, liuz aeqv, oix zuqc dorh daaih longc. Jiex mingh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv haaix dauh gauh henv, mienv gauh henv fai? Singx Lingh gauh henv fai? Aeqv, mbuo hnangv, se gorngv Singx Lingh gauh henv nor, mbuo hnangv haaix nor longc gauh henv nyei qaqv hingh dongh wuov haih zuqc suei nyei qaqv. Yo^han da'feix zaang, da'yietv Yo^han da'feix zaang da'feix yiemc dongh jangx yie gorngv mbuo muangx wuov, Ging-Sou gorngv, Fu'jueiv aac, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh yaac hingh jiex wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh mi'aqv. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh ni. Yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh benx Singx Lingh. Singx Lingh gauh henv jiex yiem ndaamv-lungh benx mienv, benx Saadaan. Maiv gunv mienv, Saadaan benx yietc dauh mienh ndoqc fai benx mienh guanh, maiv haih hingh Ziouv Singx Lingh. Hnangv nor mbuo gengh oix zuqc caux ninh, zunc ninh cuotv nyei ziangh hoc, meih oix zuqc gengh ndo wuov nzunc baav zunc ninh mv cuotv, meih oix zuqc ndo wuov gorngv Ging-Sou. Meih gengh oix zuqc ndo wuov nzamc Ging-Sou cuotv daaih bun ninh hiuv duqv gorngv meih dorh Ging-Sou benx nzuqc ndaauv doix-dekc ninh. Meih dorh Ging-Sou benx zien leiz daaih ndo wuov nyei doix-dekc ninh. Yaagorpc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo taux mienv gamh nziex Tin-Hungh, mienv gamh nziex Yesu, maiv zeiz gamh nziex hnangv, sin zinx jienv yiem. Mbuo mangc yiem Ging-Sou, Yesu mingh taux haaix norm dorngx mienh bieqc, ndo wuov mienv bieqc mienh nyei sin, Yesu gorngv yietc joux waac hnangv, mienv oix zuqc gueic njiec baaix Yesu, oix zuqc zoux ei Yesu nyei waac. Mv baac yie dorh mbuo mangc yietc norm dorngx, ndo wuov nyei Yaagorpc da'nyeic zaang 19 yiemc. Yie bun mv deix Ging-Sou meih mbuo, hitv dangh yie gapv zunv daaih liuz, mbuo aamx fangx gauh hungh hec, mbuo dorh mv deix Ging-Sou nzuonx mingh ndo wuov doqc buih zanx daaih. Mv maaih haaix dauh mienv dongh wuov meih mbuo mv haih zunc mv cuotv. Cuotv liuz ndo wuov mbuo bingx mbuo nyei zuiz, mbuo daux gaux nyei waac mv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien hnangv. Se gorngv mbuo nyei maengc cing nyei horpc nyei, aav dangh yie bun deix Ging-Sou mbuo ndo wuov dorh nzuonx mingh doqc, dorh nzuonx mingh buih. Mbuo mangc gaax, mienv zungv ndongc haaix gamh nziex Tin-Hungh. Yiem Yaagorpc Ging-Sou da'nyeic zaang 19 yiemc, meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. liemh mienv yaac sienx, mienv yaac sienx gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv dauh Tin-Hungh gauh henv ninh, dauh Tin-Hungh zunc ninh njiec baamh gen daaih. Mv dauh Tin-Hungh maaih norm hnoi oix dingc ninh nyei zuiz yiem deic nyuoqc. Mbuo aengx doqc mangc jienv mingh. Longx aqv, liemh mienv yaac sienx, gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Mienv haiz taux Yesu nyei mbuox sin zinx nzengc. Se gorngv meih dorh Yesu nyei mbuox mingh zunc ninh, mingh hatc ninh, ninh oix zuqc gamh nziex jienv, sin zinx jienv, muangx meih hatc ninh, gunv ninh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, meih mv hiuv Ging-Sou, ziex dauh mv hiuv Ging-Sou liuz wuov, buangh zuqc mienv nyauv, buangh zuqc ndo wuov nyei mienv dorh janx-daic daaih haeqv mbuo, mbuo ganh za'naaic maiv longc mbuo nyei qaqv daux gaux aqv. Mingh zuov lorz mienh daux gaux, lorz dauh daux gaux, lorz dauh daux gaux, lorz dauh daux gaux. Mbuo ganh maaih jienv nyei jaa-sic mbuo zorqv siou jiex mingh mv longc. Hnangv nor zoux bun mienv mangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv faaux mueic. Ndo wuov nyei, mv haih maaih ziangh hoc caux mbuo mangc muonc, mv baac ndo wuov nyei, yietc nyungc mbuo oix zuqc longc duqv horpc nyei za'eix. Longc duqv horpc nyei za'eix se yiem E^fe^so 6 zaang 10 mingh taux 18. Naaiv se mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Ging-Sou deix mienh muoz maaih qangx mbuo ganh doqc mangc. Mborqv jaax nyei wuoqc ginc, dongh wuov caux mienv fai caux yiem ndaamv-lungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov, mbuo haih mingh doqc mangc muonc yiem E^fe^so 6 zaang 10 mingh taux 18. Cou-cou nor mangc maah, cou-cou nor yie caux mbuo maaih mangc dangh weic zuqc maaih deix nzuonx mingh nor, ndo wuov nyei, mv maaih qangx mangc lorqc. 10 yiemc, ndo wuov nyei, kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv. Hnangv nor oix caux mienv borngz jaax haih hingh duqv mienv. 10 yiemc mbuox mbuo gorngv kaux Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv. 11 yiemc mbuox mbuo gorngv zorng jienv yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. 14 yiemc mbuox mbuo gorngv longc zien leiz zoux nzuqc ndaauv. Aengx 14 yiemc borqv jienv mingh, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv. 15 yiemc, liuc leiz ziangx ninh, liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daapc. 16 yiemc, longc sienx fim zoux torngv-baaih. 17 yiemc, longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, aengx nanv jienv Tin-Hungh nyei waac benx Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. 18 yiemc mbuox mbuo gorngv, zanc-zanc ging hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh. Gorngv mbuo mangc yiem E^fe^so 6 zaang 10 mingh taux 18 nor, yie tengx mbuo saauv, tengx mbuo hlaau dongh wuov mborqv jaax nyei wuoqc ginc, mbuo haih longc daaih zorng jienv mbuo ganh wuov yiem naaic. Yie cou-cou nor saauv bun mbuo. Jiex mingh mbuo aengx mangc Ging-Sou yiem Matv^taai 28 zaang 18 yiemc. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, naaiv ninh nyei sai-gorx, Yiem lungh yiem ndau yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Naaiv aengx benx yietc nyungc Ging-Sou nyei zien leiz, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv qaqv, yietc zungv hatc lingc, yietc zungv hatc maaz, Tin-Hungh jiu bun Yesu mi'aqv. Liuz ndaangc Yesu faaux tin-dorngh, Yesu yaac juix naaiv deix hatc maaz cuotv bun ninh nyei sai-gorx mbuo caux bun taux jiu-baang. Hnangv naaic da'faanh mbuo benx Yesu nyei jiu-baang, mbuo yaac duqv Tin-Hungh juix bun Yesu nyei hatc maaz. Yesu yaac juix mv deix hatc lingc bun jiu-baang nzengc mi'aqv. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, hnangv jangx yie gorngv nor, longc duqv horpc ziangh hoc mbuo caux mienv borngz jaax naaic, haaix zanc buangh zuqc ging-borqc nyei qangx, maiv dungx zuov, gaanv jienv doix-dekc ninh. Maiv dungx zuov. Ndaamv muonz bienx seix mienv daaih nyauv meih mbuo, nquaqv jiez sin daaih doix-dekc ninh, longc Ging-Sou zunc ninh. Mv dungx zuov. Naaiv ndo wuov nyei gamh nziex maaih deix zanc-naaic jiez sin daaih zorqv dang bungx jienv ziangh muonz yiem taux lungh njang daaih liuz, heuc mingh lorz fin-saeng tengx mbuo daux gaux. Hnangv naaic a'hmuangx ziangh muonz nyei meih kouv gau, liemh zungv mv duqv njormh nyei. Meih horpc zuqc longc Yesu nyei mbuox, longc Yesu nyei hatc lingc, longc Yesu nyei hatc maaz hatc mienv, bun meih duqv bueix norm baav ziangh hoc a'hmuangx. Zanc-naaic ziangh muonz nyei ndo wuov zuqc ninh haeqv meih daaih, zanc-naaic nimc nzengc meih nyei njormh jaax mi'aqv. Oix zuqc zuov ganh dauh tengx mbuo daux gaux, mv zuqc zuov. Liuz yaac se gorngv mbuo zuov lauh, se gorngv mbuo zuov, meih hiuv duqv mienv daaih la'nyauv meih, daaih ging-borqc meih, meih mv caux ninh borngz, mv caux ninh doix-dekc nor, ninh hiuv duqv gorngv meih naaic maiv hiuv duqv Ging-Sou. Meih naaic benx mau nyei mienh. Ninh haaix zanc oix nduov meih nduov, ninh haaix zanc oix zoux haeqv meih zoux haeqv. Zanc-naaic zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac benx uei doz nyei mienh. Maaih jienv jaa-sic wuov mbuo zanc-naaic mv dorh daaih longc. Liuz aeqv, mienv duqv saaix, zoux bun mienv duqv saaix. Maiv dungx bun mienv duqv saaix. Haaix zanc ninh daaih la'nyauv meih, doix-dekc ninh nduqc diuc, zunc ninh nduqc diuc, doix-dekc ninh nduqc diuc. Hnangv nor zoux bun ninh buatc taux gorngv meih hiuv Ging-Sou, liuz aeqv, meih souv wuonv yiem zien leiz, liuz aeqv, bun ninh benx zuqc suei wuov dauh. Mv dungx bun ninh hingh. Mv baac se gorngv ninh daaih nyauv meih liuz, meih za'naaic gamh nziex, ndo wuov nyei, gamh nziex mv zoux yietc nyungc hnyouv aqv, ndo wuov nyei kungx bangc mienh tengx, bangc mienh tengx hnangv. Mienv za'naaic hiuv duqv gorngv meih benx zuqc suei nyei mienh mi'aqv. Ninh daaih nyauv gau meih, meih suei ninh mi'aqv. Liuz meih za'naaic kungx ndo wuov nyei gamh nziex ninh, gamh nziex ninh hnangv. Nzutv nor nyei Ging-Sou waac, Hipv^lu 13 zaang da'6 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Hnangv naaic mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv, yie ziouc maiv gamh nziex. Baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie? Dongh naaiv aqv benx mbuo wuonv hnyouv nyei yietc norm dorngx. Dongh tengx yie wuov dauh se yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Dongh korv-lienh yie wuov dauh se yie nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih qaqv maaih lingc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic yie gamh nziex haaix nyungc? Yie maiv gamh nziex mienv. Yie gamh nziex mienh nyei fai? Yie dorngc nor yie gamh nziex nyei, mv baac yie mv dorngc mienh oix zoux haaix nyungc yaac sueih binc zoux. Mienh oix daix yie nyei sin yaac gunv daix, mv baac ninh mbuo mv haih daix yie nyei lingh wuonh. Naaiv tengx mbuo sienx Tin-Hungh mienh wuonv hnyouv. Sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv. Ko^lo^si da'2 zaang da'9 caux da'10 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Tin-Hungh nyei fiem-fingx, longx nyei fiem-fingx, hnamv nyei fiem-fingx, guangc zuiz nyei fiem-fingx, korv-lienh mienh nyei fiem-fingx, njoux maengc nyei fiem-fingx, yietc zungv yiem Giduc nzengc. Aeqv, Giduc yaac juix naaiv deix fiem-fingx bun taux ninh nyei jiu-baang, bun taux ninh nyei baeqc fingx nzengc mi'aqv. Da'10 yiemc, Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih. Giduc yaac gunv yietc zungv yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix. Aengx bun mbuo buatc Ging-Sou yiem Ko^lo^si Ging-Sou da'2 zaang da'9 caux da'10 yiemc. Meih haih ndo wuov dengv Yesu nyei mbuox, mbuox Saadaan gorngv, Giduc gunv nzengc nyungc-nyungc liemh meih gunv. Giduc ndo wuov nyei bun qaqv bun lingc yie, bun yie maaih lingc zunc meih, bun yie maaih qaqv ndo wuov zunc meih cuotv. Meih mv maaih leiz daaih nyauv yie. Yie benx Yesu nyei sieqv, yie benx Yesu nyei dorn. Tin-Hungh maaiz yie jaaix haic, ziepc nzaangc jaax nyei bu nziaamv mienz nzengc yie nyei zuiz. Yie duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx yie, yie benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Meih gengh oix zuqc hnangv nor zunc ninh, oix zuqc hnangv nor, janx waac gorngv claim, za'gengh hnangv nor zipv zien leiz. Weic zuqc kungx zien leiz haih hatc duqv mienv njiec. Kungx zien leiz zoux bun mienv haih suei. Ging-Sou yiem, jang mbuo mangc da'yietv Yo^han da'4 zaang da'4 yiemc, mbuo mangc mi'aqv, mbuo mv zuqc aengx doqc nzunc aqv. Naaiv aqv benx dongh yie oix meih mbuo, dongh maaih cell phone wuov deix, zorqv cell phone cuotv daaih aamx deix Ging-Sou nzuonx mingh doqc. Nzuonx mingh doqc, nzuonx mingh buih. Meih mbuo dorh mv deix Ging-Sou nzuonx mingh doqc, nzuonx mingh buih, meih mbuo nyei maengc mv maaih haaix nyungc bingx mbuo nyei zuiz. Meih mbuo zunc mienv, mienv oix zuqc muangx. Yiem yie mbuo nyei biauv-hlen, yie mbuo nyei fu'jueiv nyei doic, maaih Janx, corc zeiz mv zeiz mienh Janx. Ninh gorngv gamh nziex gau lungh muonz yietv hmuangx deix nor, ndo wuov nyei maaih Janx daaih, maaih ga'naaiv daaih, ndo wuov nyei bieqc ninh nyei gin daaih haeqv ninh, daaih caux ninh bueix zoux la'nyauv ninh. Liuz ndo wuov nyei mbuox yie mbuo nyei fu'jueiv, yie mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv hnangv nor zoux daaih mbuox yie, mbuox yie liuz aeqv, weic zuqc yie mv go, yie nanv jienv Ging-Sou njiec taux naaiv buonc Janx nyei biauv. Njiec taux naaiv buonc Janx nyei biauv, tengx dauh sieqv zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv liuz, bun Ging-Sou ninh liuz aeqv, longc Ging-Sou nyei waac, yie kungx longc Ging-Sou nyei waac hatc mienv, zunc mienv cuotv naaiv norm qongx, mv bun mienv daaih ndo wuov nyei daaih nyauv m'dauh sieqv, mv bun mienv daaih zoux hoic m'dauh sieqv, zunc dauh mienv cuotv, longc Ging-Sou nyei waac zunc hnangv. Zunc liuz m'dauh mienv biaux mi'aqv, dauh mienv mv daux nqaang daaih aqv. M'dauh sieqv ganh sienx hnangv, ninh domh mienh hmuangv doic mv sienx, mv baac m'dauh mienv mv bieqc ninh nyei gen mingh nyauv ninh aqv. Weic zuqc mienv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mienv mbuoqc Yesu nyei lingc. Yesu bun lingc jiu-baang. Jiu-baang aac, mbuo oix zuqc za'gengh longc Yesu nyei lingc, longc Ging-Sou nyei zien leiz doix-dekc mienv. Maiv dungx bun mienv yietc norm qangx fai yietc norm ndo wuov nyei ziangh hoc daaih nyauv mbuo. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, yie oix dorh mbuo, mbuo zueiz lauh aqv. Yietc zungv souv jiez sin oc, souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv, ndau wuov doqc liuz mv yiemc Ging-Sou mbuo juangc jienv daux gaux. Ging-Sou nyei waac yiem Da'yietv Bide da'5 zaang da'10 yiemc. Da'yietv Bide da'5 zaang da'10 yiemc nangv nyei hnangv. Mbuo yietc zungv juangc jienv doqc oc. Yietc, i, buo. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic, maiv tiuv yietc nyungc. Yiem jiez gorn Tin-Hungh hatc Saadaan, zunc Saadaan njiec baamh gen, Tin-Hungh bun nyei hatc lingc bun mbuo maaih lingc maaih qaqv caaiv naang nyei m'nqorngv, caaiv 12 ndaangh nyei m'nqorngv. Tin-Hungh bun mbuo maaih lingc caaiv naang nyei m'nqorngv, bun mbuo maaih lingc zunc mienv cuotv caaiv mienv nyei m'nqorngv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv dungx benx uei douv nyei mienh, benx hiuv Ging-Sou, hiuv zien leiz, longc